Tapi ninil tum ladak West Karbinglong Labor Union pen Central Committee pen pini da bangso ni tum la Labor Union pen aporo teng pen ni tum job hapon lo ni tum kaceng hon perang ke bang pi pandi tami asi ni tum pini ladak West Karbinglong along isi ka job hapon perang ke pan job hapon lo pen Karbinglong ara pan kapachini bang la poson lo je kedam tang nili tum mate nili hoi pen sita me ladak nili tum office long pen lasu achik lu kedam tang tarik kret hom pen si mane lam thi paklang lo je akemi ili tum kemi sen je phansi labang su deng pon lo lasi ili tum lanon kebangji mede ahut kedam tang ahut bangke kaprek organisation tumta ke deng lo poson do kok titilo masih neli halasu ahut kedam tang ar nisi tame tuning ri ateng pen karbeng long rat pan ka pachinya teng pen nili kaching han karbeng long organisation kedwan la pen political party kedwan tum si tame la labor union kachuning ri ateng pen nang pachet tondon si nili tum labor union atum han isi kehok mate isi nili tumpan isi support ateng pen nili organisation atumhan si tami isi churu wangtung lapen Karbinglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang ake hai si tami rang lipanta churu parlo ate nili tum labor union ake mang ateng pen rang li si tami na pachet don thepo lapen nili tum ili tum Karbinglong along CPML nangklang lu pupen bangke CPML tum si tame arang li tum ta labang su labor union phan nang chedon don si ninga klong pen selang li tum tame nang support don lo lapen do thulang ili tum Karbinglong along KSA pen chenglok lapen ke ili tum ladak program organization tum si tame nang chedon don elo lapen ke ili tum ladak Nirman Shromik Labor lo natumta lapen Building and Others Construction Worker Union natumta lo lapen ke ladak Driver Association tum antalo lapen ilitum kaching honai man peng kedo karbi ricu ake hai sitame nang sedon lo lapen ke ilitum la political party kedo anatum sitame ninga klong pen nang sedon dun pupusin ilitum Labor Union pen sitame ning ke the dolo lapen ili tum kili lilang ta dolang kaprek organisation ta dolang 100% pen 70% ke nili chingkiyat lo lasi non 30% dolang lasi alang li tum longon sita meni tum organisation ke duan tum phanta bat pe mane isi kachingri abang hale tum ogenang sorlo lasi laso chingri pen atengsi nili tum ke duan organisation phanta dengpon po athe Labor Union ke isi ke thenai lo lasi ili tum kadu kabeta chini sikiong lo lapen ili tum labor de lote perthe dang long pen le ke thenai apuram lo labe along tin country long ta mede ke talon ke arni sivet lo lapot si ili tum mede hut bang ke along tin ta ili tum Karbinglong ta asong tin tum ta talon jam pulo ili tum kachingri e bang abeda tason lo lasi non pining pen kan make ili tum ninga klong pen si karbi arat atum si tame ining isi dulu bang si ili tum ning ke the dulu lapen ili tum jong si kaching ri du tang lu pulo te ili tum maja ta sayang deng si tame ili tum mesen po akemi atawar si bang po lasi ili tum churu par peglo CPML ke hai tum han si tame lapen ili tum Karbinglong Autonomous Council atum si tame lapen ke driver association atum si tame nang chedon don lo lapen program atum anta na chedon don FCM lo lapen non ilong longi ke lele dolang la silan tame ni tum dampo lapen ke non ilitum la labor day bang ke ni tum isi kaching wai pon doji si tame adet arni bang ke thik pon pelang la si ilitum bidi suri abang halo tum kasi pachoy ninge la sila so tengpen kadu ko tum da bidi sore piduno po nili tum me thegu pen pule ke klam ke kali si tame ili tum bidi sore pen si hemuchor ta tum penta nili tum sign and pon po athe ili tum koson se me thanga update along
alon ketipi pon thekji ma na so panang sile tum ke doan na tum ta ninga klong pensi ma thanang ko ate lebar union ban in thur dang lu pote aga preka political party ban ke ding de nang ko ate ile tum jong si political party cepat herong pulote la bangke la so party gumbo do we temporary political party bote anisi eji pasi itu la independent lebar union ban so itu min kul ban pulote la bangke tang la so se mi kon ko la pen dutulang kedam tang hol sita me la asu penanan la industry tum sita me personnel pen la media prom ke deng ko de la pen gila West Karbinglong lapen East Karbinglong si kami lem sa tumta kedeng dokok titi yong si labang su mide hud bangke akaprekalong ta kedeng dokok pulote ilitum Karbinglong organization keduan tum si kami ala soding nong bangke ilitum hapna ko ate umar ne yong si lopuson kedeng dokok pulote la ilitum karbi homa salong na si tondun de bang pulo lasi ningak long pen adu kita napa ce tondun eji pansi tum churu parlo lapen lebar di bangke bikin kedua kita ningak long kala jemat sana lapen bodina lapen mu sitame nilitum la lebar union penon kili lang sitame pali po lapen non kedur tanga tumpan an sitame isi hulke mulong ke lata akimi atawar ke bang pupusin nilitum lebar union pen sitame ning kethe pondolo ate lebar union lapen ke ilitum organization ke do ana tum sitame abang so a platform pen ilitum ing thura pedu plote lake mo ke bangji au be tumta akemi yang thek si bang ko posinili nang litum karbing ngara pan sitame achini lo lapen ninga klong pen ilitum lebar union ban RD nangi pidun bangke ilitum churo parlo lapen karbing long Thomas Council CM pendang lo sitame alang litum lebar union pan lan so se RD ki PG fansi nilitum tuning ri padu ponlo kasi ke damtang an polote RD aviation si theklang lo tanon ke bangji laso ningkan pan mage nilitum pan RD nang pi ke thedung nang pi pupusi nilitum ning ke the pondo lo kasi ninga klong pen suri akaldom pa jesi churoi lo